Bubagrani tabukni o jorao chwng nukha Greater Tipraland, joto boktarokno sai thangkha tamo Greater Tipraland. Greater Tipraland tumungno chwng Tripura rajyo simi tongwi ya, Tripura rajyoni baire thangwi bo chwng nuknai, sai mannai. Ani recently kaisa obigota wngkha, Nagaland jokhon thangkha, aroni Naga friends rok ano nukhano sasokha nwng Tripurani bubagrani dabino swngmani bo tei bono hamjago hwnwi. Ang logi logino Maharajno phai saphaikha, Maharaj chwngba Nagaland-o phano chini committee gothon khlai manle hwnwi phuru Maharaj sao. Chwng tam khlainai Nagaland-o aro committee gothon khlaiwi ang saka. Jodi Conrad Sangma bini NPP Manipur-o gothon khlai mankhe, Assam-o gothon khlai mankhe, why not chwng chini Tipra Motha, aphuru khe bo manwi kha. Jai hok, chwngbo salsa le national level-o chwng yakung rwnai. Tini chini dabi rok, o Greater Tipraland, o dabi, sothik dabi, o dabi no twi tini jotto lukurok khapang bai hamjagwi bwskang aguk phaimani bagwi ang bongno belai kheno hambai ma rwo. Dabi khlai kha hwnkhe Bharat borso ni Songbidan ni baire hwnjago, a dabi rokno norok jotono sio. Bobo hwnmale jokhon chwng sarboboumotto ni kok sanai, je sovereignty ni kok sanai, sovereignty ni kok saphuru wngkha hwnkhe no dabi khlai kha hwnkhe no chwng beaini hwnjago. Kajei chwng sovereignty ni kok to chwng saya, chwng sabo Greater Tipraland. Jeta India ni Songbidan ni gothon tontro ni ba Songbidan o bisingo tongo, amno se chwng dabi khlaio. Tai tini ang o jaga o bono koina muchungo jara chini netribrindo tongnai rok, borokno teibo bwskang agugwi samung khlailainani ang kha khlaio. Chini otit ni itihas abono chwng pok thangyaui rignai borokni kokrok tini onek khnaka, khnaui bo ang bwkha tongthokjakha. TSF ni jorao jokhon chwng rignai borok kanunani andolon khlaikha, a andolon tabuk tai khlaina nangliya, tabuk khe jotono se rignai borok naithok naithok khe tagwi kanwi tongmaikha. Kajei je jorao je dabi, a dabi ma khlaio. Ang saimaya, o Greater Tipraland ni pore tai tamo dabi rokbo sokphaino, hai phano tini bubagrani o leadership o chwng bini sati tolao tongwi nai phaidi chwng bubagrani yakno se teibo kwrak khlailaino. A jagao thangwi chwng nini ani buini ani hwnlaiwi thansa khe chwng tonglainani, tinini hai khe unity chwng phunuknani ang abo se uansugo. Tai ang ani kokno ang log rwliya, bishes khlai tinini je oro manjak phainai puilano ang address khlaijakliya, nakarjak.